veivakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoa kei na sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia sa na kemudou qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci noda yaua ni sere vou. Veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni ni sa qai sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Donumaki tu ena vuku ni noda rogo sere vou, gauna tu ni rogo sere vou. Ena porokaramu a veitokoni kina na kabani na Paradise Beverages with Bounty Strong. Ena bogi edaidai. Au a vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale tu ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni live e vakayacori tiko me baleta na program oqo. Na dau mai voqa voutaki kina, vakasikataki ka mai tavoci kina na veisere vovou eso era dau mai biuta o ira na veimatasere ena noda vanua. Me itokani tu, vaka kina, ra da dau rogoca tu me vakasiavu tu ni wawale, vakasiavu tu ni veidredre eso e lako curumi ena loma ni dua na siga, ena vuku ni itavi eda qarava. Na vakatagi, music is the food of love. Ia, ena nodra sere vovou ira na veimatasere era tu ena noda vanua, e levu sara ga vei keda dau taleitaka baleta ni semati keda vaka, semati keda ki na italanoa ni sere ka da dau okata tu me noda. Da vakavinavinaka kina ki na kabani na Paradise Beverages with Bounty Strong ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Na noda sere vou ena voqataki tale vei keda ena bogi nikua oqo na sere, nodratou na Cagi ni Delai Yatova, ka bulia vakarautaka vakavinaka na qaqa ni sere kei na kena ivakatagi. Oya o Master Ledua Cakacaka, e sa da na rogoca mada ena bogi vinaka oqo. Na yaca ni sere oqo na Au na Dei. Yani kina vei kemudou kece na draiva ni pare. Ia totoka na kena ya mai vei iratou na Cagi ni Delaiyatova, noda sere vou tiko vei keda ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina ki na kabani na Paradise Beverages with Bounty Strong ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Sa veinanumi tiko yani vei kemuni kece na itokani e draiva ni taxi kei na draiva ni pare ni dua vata tale toka mai ena bogi nikua ena vuku ni veivakaleleci vei ira na lewe ni vanua. Kena qo me nomuni. Domodratou na ilala na Waikoula ni matanisiga vou kei Tavua. Serelak kei Adi Sala. Dou bula vinaka mai Wainibokasi. E Roseru. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece na draiva ni pare qori mai Wainibokasi ni veivakaleleci vei ira na lewe ni vanua. Kena qo me nomuni, e? Ia, vakabula tu ga yani qori vei marama ni Sokula Dewala, bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nemani Kubu, na yadra mataqali, me nanumi ga yani kina qori, ki Nausori Nalawara, sema tu ga yani Australia, Queensland, mai vei Vunidralaboe. Bula vinaka, vakakina vei Lavenia Noca, dou bula vinaka mai Ba. Vakakina vei Elisapeci Bayameyame, bula vinaka, bula vinaka. Viniana Sasani, bula vinaka tau, mai Sawani, mai Bua. Peter Horace Junior, ni bula vinaka sa turaga Ratu Tausa. Sa sema tiko ga mai na Rarotonga ena yatu Kuka. Qai Siga Tabu tiko vei kemudou e sa na qori. Vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi edaidai. Vakakina vei Losalini Korolala, dou bula vinaka. Koro tasere ga qori, nanumi tiko yani kina nona birthday nikua. Me dua na sere bulabula. O na sa toka qori sere bulabula, Lo. Vakakina Bainivalu kei Mats. Bula vinaka, qori sa toka yani qori mai Nasomo. O, na soqo. Ludi Dromu na siga, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na squad ni Vegas, Smack Juice ga qori, sa mabula vakabibi ga vei Long Bai. Dou bula vinaka. Marama ni Sokula Dewala. Bula vinaka tau mai Nakalou, mai Macuata. Esa Tusaki, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina ko Vula P Misinai, J Taiviti, Uli Vutia, Ratu Dina, Dioge, o Jone Naisara, o Tui kei Mr Reke Tilako. Qo ga Esa Tusaki ena keba e Sukanaivalu Barracks e Labasa. O, a loloma tu yani vakabibi. Adi, a Losalini Masi, ni bula vinaka, bula vinaka. O Marika qo, Maka, e. Vili Kamikamica, bula vinaka, bula vinaka, loloma, sa vuku tu ga yani qo ena dua na ruku ni veigasau. O, vakadomobula qori. Tamai Waisake, dou bula vinaka, ni bula vinaka mataqali, mai Serea, Waimaro, mai Naitasiri, e. Esa Tusaki. Me nanumi vei iratou na soso qo na tiko qori ena City Taxi Base qori e Tokamu. Qo ga Esa Tusaki ena vuku ni veinanumi, e. Kaunisela Mere, dou bula vinaka, me nanumi vei rau na gone yaqona tiko ga qori na Rere, o Jose Duadua kei Roko Tui Suva Junior, dou bula vinaka. Lela Bale, se Lela Bale, ara na yadra mataqali, Merry Christmas tale ga vei iko, mai na Korotubu Rakiraki mai Ra. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai. Talitha Tuva, totoka na yadra bogi, isa, vinaka vakalevu. Vakabula tu yani vei Roqa. E, dou bula vinaka, dou bula vinaka mudou. Vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nikua. Lela Bale. Me nanumi yani kina vei Lilieta Seruai kei Jone Seruai mai Nasau Koro mai Lomaiviti, e. Ei, Mahendranu Goundar, bula vinaka, me nanumi yani kina vei na lewe ni koro i Waivunia Savusavu. Vakabibi ga vei Mesaki Levaci, Ritema, Maraia kei Leli, na nodratou na Gigi Boys, baravi ni nau. Kati. Kelevi Bogi Dua, dou bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Buna Vakadua, ni bula vinaka, totoka na sere. Brisbane, makare vinaka. Isa, Merry Christmas tale vei iko, Buna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Bai ni Valuke, e, Mat, sa loloma sara tu yani o Maika ena sa. E. Sa loloma sara o Maika Duka, sa loloma sara tu yani nona taukuku, e. Filomena Vulinai, bula vinaka, o Filomena Vulinai, Albert Park Apartment. O, na itoki ni otela levu, ni bula vinaka. Tibia Simpson, ei, Lado, bula vinaka, bula vinaka. Grog tiko qori Matanisiga Street, Makoi, o Tiki, Andrew, Jonas, Sally, kei nomu AJ. Vitalina Qiri Naqoro, bula vinaka, bula vinaka tau. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Tavaita Navara, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina na lewe ni koro e Votua, Lekutu mai Bua. Dou sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. E, sa vakanuinui vinaka tu yani, dua na nomu like kei na dua na nomu share ena bogi nikua ena vuku ni noda porokaramu ni rogo sere vou da mai veirogoca tu kina na veisere vovou eso era vakarautaka na veimatasere ena noda vanua. E, cava tale toka i keri na noda porokaramu qo ni rogo sere vou ena bogi edaidai. Qai namaka mai na noda italanoa lasa ena veima